telli tiwwura-ines ussan-agi kan n beddu n yennayer 2017 neɣ janvier 2017, taḥanut-agi i d-tettwalim n uznuzu n lḥut. Ayen d-yerran lwelha-nneɣ ɣer tḥanut-agi i d-yezgan zdat n uxxam n l'artisanat akked l'arrêt n les fourgons i yettawin ar la Nouvelle Ville, d leswami n lḥut yemxalafen i nufa ṣubben ɣef wayen i nwulef anda nniḍen di temdint n Tizi Uzzu. D ayen i fi d-nesteqsa wid iqeddcen deg umkan, ad sen-id-nsel. Donc, ma tzemreḍ kan ad ɣ-d-teḥkuḍ, i lweqt i tebdam lbiɛ-agi n lḥut dagini? 81. I tfetḥem lmaḥel dagini. Akken nettwali yerxes cwiya, acuɣef? Charité-nneɣ. Nwen. Nneɣ. Donc la famille akk i t-ixeddmen waqila d atmaten, d... Gaɛ. Za. Ben, akken nwala, akken nwala, mais est-ce que c'est promotionnel neɣ ad yuɣal ad yali mbeɛd? Wallah. Ini-yi-d kan, ma tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ ismawen-nsen. Wakini. La dorade. La dorade. 1200 dinars. Wakini. La lotte. Acḥal? 900 dinars. Wakini. L'arrêt avion. L'arrêt avion. 70000. 70000. 70000. 70000. Grand calamar. Oui. 1600. 1500. 1600. 1600. I winna, d acu-t winna? Kif kif am wakini. C'est des congres, winna. Oui. 40000 kilu. 40000 kilu. Ah, c'est... Rouget, moyen. Moyen, 1200 dinars. 120000. Wakini. Pageot. Pageot, 700 dinars. Calamar moyen. Calamar moyen, 1300 dinars. Lsar. Akked lpaga. 100000. 100000. 1000 dinars. La rascasse. Acu amek i s-qqaren? La rascasse. 60000. 60000. Le grand rouget. Le grand rouget, 1400 dinars. 1400. Oui. Yeɛni les frais akk. Les frais. Merlan, la mistelle. Très bien, 1300 dinars. Tipaga. Oui. 120000. Crevette moyenne. La crevette moyenne. 1100 dinars. Qqar-d le prix en même temps, 1100 dinars. Les moules. Les moules. 50000. 50000 kilo. La crevette blanche. Crevette blanche. 80000. 80000. La casse. 50000. 50000. La raie. 80000. 80000. Les pagres. 150000. 150. La crevette royale. Royale, 2600. 600 dinars. Oui. Et les sars, les pagres, 140000. 140. Mazal deg la boga. Acḥal? 40000. 40000. Le congre. Le congre. 100000. 100000. Thon rouge. Thon rouge, acḥal? 150000. 150000. Mérou, 150. Mérou, 150. Ah, c'est intéressant. Kunwi, c'est un chalutier-nwen. Kunwi i t-ixeddmen, la famille akk. C'est la famille Tiza, waqila. Tiza, donc vous avez investi dans un chalutier, tettaseḍ-d kunwi, u teznuzuyem-t kunwi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tesɛam les magasins nniḍen anda nniḍen? Deg Uẓeffun. Uẓeffun. Acu ur tzeddum ara txeddmeḍ lḥirfa-agi-nni n ṣṣyada u lbiɛ? Waḥed 28 ans. 28 ans, meẓẓiyeḍ, bien sûr. 28 ans. C'est à 41 ans. Donc à l'âge de 13 ans i tebdiḍ? Waḥed 17 ans. 17 ans i tebdiḍ tuqadra. Amek, lḥirfa-agi d lɛali-s? D lɛali-s. Qqaren-ak lebḥer ijebbed-d, yettuqam-d. Yesɛa ddudda. Ah oui. Ula d bnadem akken. Bien sûr. Ah, kif kif. D acu tḥemmleḍ mliḥ i lebḥer? Acu ḥemmleɣ? La pêche. La pêche. Mi ara d-taseḍ ad d-tawiḍ ad tessaliḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wala iḍelli requin dagini, teṭṭfem-t-id. Requin ur tetten ara imdanen. Ttetten. Requin bleu. Yella requin bleu, yella requin blanc. Nnan-ak yella requin ur tetten ara, acuɣer? Requin carnivore, Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ulac-it dagi. Ur t-tetten ara, ur t-id-ttawim ara kunwi winna. Xaṭi. Nesɛa vite deg Uẓeffun, yiwen am winna. Aya, zid hder cwiya. Yiwen am winna, nxeddem lḥut akkenni. La famille d sensla. Acu tḥemmleḍ deg-s? Acu ḥemmleɣ deg-s? Ḥemmleɣ kullec deg-s. Wallah. Wallah. Mais d acu i k-ijebbden mliḥ? D rriḥa n lebḥer. Rriḥa n lebḥer. Rriḥa n lebḥer akked rriḥa n lḥut. Ah ouais. Voilà. Tettetteḍ aṭas n lḥut? Tesɛa kul, atan, wagi-nni c'est un requin, wagi. Wagi le requin blanc. Requin blanc. Wagi. Wagi le requin blanc. Neṭṭef-it deg Uẓeffun à l'année 2013. Oui. Wagi. Atan. Acḥal yewzen? Yewzen, yesɛa qrib 20 tonnes. Oui. Oui. Ur tetten ara winna? Non, wagi tetten ara, wagi ad iruḥ à la matière la gomme. La gomme-nni n lakul i xeddmen igerdan. Voilà. Tessneḍ akk nnuɛ-agi n lḥut, amek i nnuɛ-agi, sɛiɣ lxedma. Nekkini, spécialité-inu, 7 snin lxedma-agi. 7 snin, ah? Tebɛeḍ? L'âge, 2010, 2011, akken akk. Yella kečč tettabaɛeḍ? Yella, deg wasmi ṭṭfeɣ, yella akk nekki lxedma-agi. Aywa. Akken isem-ik ttuɣ. Muḥend. Muḥend, ttuɣ. C'est bon. Ḥaca lmakla. Voilà. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.